Mahamaya constituency ke parlo dong mukak narlong ati ador sul school long KC yem lun sintonon ahin pen open stage kang pupon lapen BJP mas joining amai kang nipon pini forfa isi malom pen mai pubiran sing hangcho pen mai pang chengpon si mai dobom hut KC yem lun sintonon lapen MLA dor sing rong hang pan narlong ati ador suara pen pinpura lu kajirdun lapen pinpura lolong ke hangdun market sheet lapen narlongati adorso polling station boundary wall lapen towar sitami hangdun lapen bangso mailong chitongdun MLA dorsing ronghang lapen korkang thi KC yem raju tisu lapen dong mokak town committee chairman biren singh telon sitami chitongdun lapen kaprek manpeng ke dotum sitami chitongdun lapen thu sil darompura long sitami ICDS center ahem along ekisompot lason thak si along kaprek adin sitami ongdung ben kitangkang adin kami ingkupon dong mukakon waisong terang report PK News. Laso sarkar long tutun berangi ilitum development ta cuan tunai sakuri ta cuan tunai donale tu akon dom ki rong sarapan itu self help group apan tangka ka non ilitum param tiglo kom interest ben soalo tu mata jot niki kado evan sakuri pati tanget ye tu kalimani arong tin along ke vie ke pasal sama doe de soalo junta sitahala kapur hinga ve tum phanta pacing thur ponangi dhui self help group tum phanta community investment fund haladak 1% interest fancy non self help group phanta kapi bomlo kalima lagana ni tum dakta jelang dolobo और उदय स्कीम दुलांग भारतीय जनता पार्टी सरकार वांग जेट पेन के कायता सोलो दुमान इम्पोर्टेंट पिपिक के शक्ति जो के रन hala non gai mo sakita certificate mo karon lo laso certificate pen ta monali tum MPM rega scheme lo kanali tum claim dum lombo hadang nali tum hajira kaita dulu kasi lason si soal ilitum ansu si ilitum hirdumi biduna alang li haidet non along homosti alang li non kaci humri alang li ai scheme mo MLA scheme pen alang li along li sopon lason side ek konpik lo kasi ilitum kurwang tu pajang alang uphan kasi ni kado ini alang li hin pen itu tu Muhammad Mosif Khan prai tini kutiba skimna pido school building pe tenglo ICDS tado si alang li Khan aso serat kare aja kong pathena lapan alang li kembang kami pacun kasi ningarong piglo alang dangwang dan tini kalau solston deng itu kono kan Muhammad tim Muhammad hin bende ninga klongpen cholo pasti Muhammad yang tangalong kasi pura mungkin long example kenana long example bangke lada 25 lakh bang lada pi ICDS center lo lagi keceng lo lapen ke tang bangke asam dorson pen Muhammad yang long itu pride der kuti atau war pewar blok atangka pen claim sia lagi tang lo lapen hala dak open stage do octagonal set do lapen de community center lada lapen de la karbiku hotum phan ditune tum ke den pondo la site ani tum ke tang kosi kang ko chethek mono la sologot MLA sar do lapen ini tum dak mondol committee presiden tum do lapen hala dak organ ia mate ka bela Thomas Kansia ia berarti bisa kai dan ke kong pondong lo lapen rat pen ciki jethan pondong lapen along ni tum open stage sama kang kupon along kita ada joining ka ke pondong lo lo dia bang ye kan ning jete pon itu BJP klaim dam mission lo so result bang jete pondong lo je apa ke parti kita nang join dun kada bang ni samlo जो तो दब पे निकले नॉन इंकिंग कुका लो यो Salah kaprega song pen ngasih pok dun tuh abang ya. kaprega song pen dulu SDC pen mana Congress pen along tin dame tum BJP song along klaim rapet dam rapet dia fan da kong harana bidin fan nang citu dong along tin dulu lama ini tuh tin fan dame ni klong pen aha wartin long tami KCS mate karbi jutang asong indeng tikebra pho mahang tekani talon ponlo lasong si langper aha war karbi jutang asong atunta indeng tikebra pho KCS amhang tekani talon dun labangso ke talon ponalong speaker aman pen Dr. Harwing tikat harpi lapen khoyasin hanke pen nation pen indeng tikebra pho KCS amhang tekani talon ini karbi tangsong langphera waramai pen ningkan plikebra phokechok karbi tangsong mhange thekarni nildum langphera waramai hin pen
Karbi Anglong kang kaprek hongkep raisi hawara mai du sonthot si bangsu hawara amai tin si tame bangsu plike bra phong deng karbi tang song amahang ke the karni niltum bangsu bache tonun si dak lang phera hawar mai pen si tame bangsu yutang song amahang ke the karni talon pon lo ke cheng si adap lamang thur the prang nilitum hemphu mukrang rasingja bangso arna maphan niltum tir en pon si lang phera hawar mai kang arlu kedu yutang aphan ke claim ke dam lunse po lunse pi duhui jang kadok abe me et mesen ok pran mi phun mi ajia phan niltum bangso tir en pon det pen aphi niltum jutang bangso song alama pangjar pon lo lade pen aphi karbe khe jutang song long claim dam bangphu bangphi tum karlitang atum phan niltum chikimu padu pon lo bangso chikimu long abarim langpher BDC chairman akhay Nurenti Mungalang li pen si japon lo bangso judet pen aphi niltum chihek pen dak krung ching sai mai padu pon lo bangso krung ching sai mai long niltum speaker bahini bangphu bansi hang pon lo jutang claim barim madang te bokula jun abarim chun bang lapen tok bang ake hai khoi sing hanse sar lapen te Lukasen College along than bang phi mate professor Dr. Harving Tikatharpi along nitum hansi niltum pini bangso jutang amahang ke thek mate Agriculture Society amahang ke thek bache tonun si krung sai mai ta padu pon lo asi kebangjiar ni sitame niltum langphera hawara mai pen bangso jutang amahang ke thek bangso ni kai kes tame aning kanwang same pini tarik thongkep arko he cheklu aning kanwang same bangso jutang song amahang ke thek arni talon ponji asi pini asayang dengkel an pen niltum reporting cheklo kardong KSA Haroghat Regional Committee atum non kasalambam atawar krong pli mate 4-way atawar kasalam a company Ganpati Limited atum tawar kasalam long arlong hai kedam pen amhi pajen put aputhak Bokolia Municipal Board Chairman Hemsing Teron apan memorandum ke pajirdam Nilitum Karpi Student Association Haroghat Regional Committee pen ini bangso a memorandum nang pajir labangai Bokulia Town Committee Chairman Hemsing Teron mazun tu pajir labang so a memorandum long ke jongpon labang ke abinong et bang ke Ganpati Company Limited Bokulia lonon ke dobom na bitumins matela crude oil penaan hormul ladaksi kedang padopon asal labang so kedang hormulong penaan mihi ki penaan bang kailang itong producer bang si la soteng pelotang te labang so amihi akiik kedo pen la jok penaan ilitum hawara long penaan air polluted bang or polluted penak lo la si labang so apo thang litu prabjin pen karbilo charlie song ahin pen labang so company lo bang ke vitamins kedang hai hui bang kaladak town arlo bang ke Klempon pida na impesile tum labang so long jongpon athe la son town committee pen permission mate order and ipin pen labang so town area ar lo bang la son tha company mane kaprek mane LX 1981 aron ateng karkan pon bangkali tum kar bilu charlie asong pen bang ke mentuni tami chetonun thake la labang so aputha pinil tum memorandum tanang pilo jongsi labangso company non labangso iru yang bong panjongsi lason thak klempon bomlang pelotang teli tu makaprek ang deng setame jesong ponang kokpo lapen litum labangso town committee a chairman sebab hans tamil litum chuning rikang lo rabjin pel labangso puthai step ke deng poye phan athei non aporil tu munit aphai nangke bat apor jongsi litum son thak kaprek air polluted hormon yang selitum malong nang bat dun bom lu pelong telitum kaprek akesu cancer pen cenglok kaprek akesu tamilitum nang bat apai nang bat pon uji sosilitum hek polong yang sel hai matha pon selitum labang so company phan prabjin pen town committee pen pang ton ponje phan selitum chuning ri lo